Dyma Fleur, mae hi'n ferch brydferth, ond yn unig iawn. Dyma ei thad idwal, cawr y carneddau. Mae o'n hen gawr cas ac roedd gan pawb ei ofyn. Doedd neb yn fod yn agos at yr castell gan fod idwal mor ffyrnig. Hefyd oherwydd ei bod yn byth yn y molchi gan nad oedd yn hoffi dŵr. Gwaith Fleur oedd edrych ar ôl y castell, gwneud bwyd iddo, golchi a smwddio ei ddillad. Doedd Fleur ddim yn cael mynd i'r dref i siopa, a doedd ganddi hi ddim un ffrind, Druan Bach. Un diwrnod fe aeth Fleur allan i'r caea i casglu mwy'r duon. Teisen fwy'r duodd oedd ffefryn ei thad, ac roedd hi'n meddwl efallai byddai'n llai cas wrthi os mae o'n cael ffefryn fwyd i ginio. Ond pwy ddaeth heibio ond bachgen ifanc hardd, sgwrsiodd y ddau am oriau yna syrthu mewn cariad. I enwyd Francon, ac roedd nhw'n cyfarfod bob dydd ar ôl hynny. Sleifio fer fflenau ei ffraid i llofft ei thad, i chwilio am dri beth arbennig iawn oedd yn perthyn iddo. Gan fod y tri peth yma'n llawn swyn, roedd hi'n gobeithio byddwn nhw'n helpu hi fianc o'i afal. Cydiodd mewn crib, rasal a drych a rhoi yn ei bag. Y bora wedyn, brysiodd Fleur i'r cae i weld Francon. Dringodd y ddau ar y ceffyl ac ar lamu i ffwrdd. Pan ddaeth idol adref i ginio a gweld y bwrdd bwyd yn wag, dechreuodd rio a bytheirio nes dechrynodd pawb drwy'r wlad i gyd. Ond er iddo chwilio'r castell i gyd, pob twll a chornel ohono, doedd dim golwg o Fleur yn unman. Erbyn hyn, roedd Fleur a Francon wedi carlamu i ffwrdd am filltiroedd, ond pam edrychodd Fleur yn ôl dros ei ysgwyd, ond pwy welodd hi, ond ei thad, roedd yr cawr yn dod yn agosach bob munud. Mae Fleur yn taflu'r grib. Tyfodd goedwig fawr o goed, uchel yn yr union fam ble glaniodd y crib. Mae gymerodd oriau i'r cawr dod ei llwybr gyda'i gleddyf. Taflodd Fleur y rhasel ac tyfodd mynyddoedd. Roedd idwel yn gorfod tyllu trwy mynyddoedd am oriau gyda'i ddwylo, ac roedd Fleur y Francon yn wylltiroedd i ffwr. Gafeilodd Fleur y drych a'i taflu y tu ôl iddi. Trodd y drych yn llun mawr dwfn, oedd yn ymestyn am fylltiroedd. Erbyn hyn, roedd idwal yn gandryll, doedd ddim yn gallu dioddef mynd yn agos at dŵr. Yn oedd y wyll mor galad a phosib, taflodd ceffyl idwal o i'r dŵr ac wnaeth o boddi. A dyna ddiwedd y cawr cas. Cafodd y ddau brodas hapus a braf. Ond bob tro byddai Fleur yn cribau gwallt neu Francon yn trafio, fe fyddwn nhw'n cofio am yr hen gawr cas idwal.